Mae Comisiynydd Heddlu a Throsedd Gwent, Cuthbert, wedi cyhoeddi Cynllun Heddlu a Throsedd newydd. Mae hyn yn nodi ei weledigaeth a'i flaenoriaethau ar gyfer plismona yng Ngwent. Mae'r cynllun ar gyfer y pedair blynedd nesaf. O nawr tan 2025. Mae 5 o flaenoriaethau newydd. Ac mae pob un ohonyn nhw wedi cael ei dewis i fodloni anghenion cymunedau. Ac i wneud yn siŵr bod Heddlu Gwent yn eich le gorau i ddarparu gwasanaeth heddlu effeithiol. I bobl fel fi. Ac i bobl fel chi. Blaenoriaethau newydd y Heddlu a Throsedd Gwent yw Cadw cwmdegaethau yn ddiogel. Mynd i'r afael a throsedd difrifol. Cefnogi ddioddefwyr ac amddiffyn y pobl agored i niwed. Codi hyder y cyhoedd mewn plismona. Ac ysgogi plismona cynaliadwy. Mae'r cynllun hon yn dangos rhamrywiaeth o broblemau a heriau mae'n rhaid mynd i'r afael â nhw. Os y Gwent yn mynd i barhau i fod yn le diogel. I bobl fel ni, ac i bobl fel chi.